Chwng tini Saidra Twisa sub-zonal atta ADC village khobwi chwng Saidra Twisa hwnwi sub-zonal khaklaikha. Tei bo kami amchai rogo kwbangma chwng sub-zonal khainani bagwi tei 17 ta tongkho. Total chwng 18 ta bifurcate khainai hwnwi siddhanto najak. Dolai rogo tongo, nini Unakoti o bo tongo, Gomti o tongo, South o tongo, omo hai khe sara Tripura o chini ADC amchai o tei 17 ta sub-zonal kwtal chwng kholopjaknai tongkho, chwng decision najak. 2 din age Tiyari Kosom hwnwi zonal chwng kwtal bifurcate ni inauguration khaikha. Omo hai kheno election pai hai khe twrwk twrwk tei bad baki 17 ta sub-zonal o kwtal office khaijagwi thangnai. Chini nahormung kaisa no chini additional CEO sakha, jonogonni nok gana o chini prosason no bahai khe sep rwui mano. Kaisa birth certificate nanani bagwi chwng hachal hachal sub-zonal office o ma thango. Kaisa samungni bagwi, death certificate ni bagwi. Tini chwng oni atta ADC village thani thang hai khe oro to onek forward jaga. Nirok Khumulwngo thang khe aswk hachal se nangya. Nini head office bai bo gana. Tei bo kami amchai o hakchal hakchal tongo. Aro jaga bo chwng khainani bagwi uansukjak. Chini je ADC, chini bubagrani twidulmung bai. Chini bubagra bar bar sao, chini tinini chairman kwtal, kwtal no hoima kha. First, chini Saidra Twisani chairman, bobo kaisa bumung tong thang sinai. Je sub-zonal Saidra Twisa kwmai thang hwnkhe le bobo bumung kwmai thang painai. Phiya ba Saidra Twisa tong kha hwnkhe jug jug tong sinai je first chairman oroni swbabo. O amchaini itihas o bobo kaui thang kha. Hwnkhe chini bubagra bar bar sao, daiti khairodi, daiti khairodi. O amchaini borok rok chini MDC bo sai thang kha. Onek ang deprive o wngwi tongo, communication khaithokya, samung tangthokya. Hai hwnwi no chwng khailaikha daiti daiti no. Tini nok bara rok manlaikha, nailaikha. Chwng chini proposal rwjak tongo. Chini sub-zonal office tangnani, zonal office tangnani bagwi chwng asa khlaiwi bwskang rogo chwng khai manai hwnwi khainani bagwi saktharnai. Hwnkhe norok location rok nailaidi, bo jaga location kaham wngnai, bo jaga nok tangnani bagwi suitable jaga wngnai. Omo hai rok ma nailainai. Private land wngkha hwnkhe bahai khe manai, omo hai rok chwng ma nainai, ba khas land hwnkhe to tei bwsao. Hwnkhe chwng kaisa no naharmung chini ADC, sara Tripura o chini prosason no tei bo nok gana o, nok lang o twlang thangnani. Phiya ba chwng ma nainai je office khulok kha hwnkhe bono office hwnwi chwng respect ma khainai. Je office ni staff rok bo haino bahai khe samung kaha khai mano. Sudu ADC headquarter ni rang phaikha de, phaikha de, bo simi ya. Nwng state ni line department kwbangma tongo, oro jaga execution khainai, bono bo ma nainai. Chini ADC ni provision tongo je taxes collection khainani. Chwng recently tax rokni bagwi bo nini trade licensing and control chwng bill pass khlaikha. Hwnkhe 385 item ni thani o chwng tax collect khai mano. Hwnkhe chini sub-zonal ni joto doptor tongnai rok, daityo bar tongnai rok, chairman no khobwi joto staff tongnai rok, o sub-zonal ni amchai o bo bo item ni thani chwng tax ma, omo hai rok no bo chwng ma nainai. Jemon nondi, tabok oro thangkha hwnkhe signboard kotorma nugo, publish khaijak display board kotorma, nini Samsung ni jeweler phangkha tei twma twma bo furniture paidi hwnwi phano swijak wngkha. Without nini sub-zonal ni permission chara borok oro jaga khaichi maya. Phiya ba agi traditional ni khaichi tongo, ang tini sani muchungo sub DDO tongnai, nini sub-zonal chairman borok daityo nadi. Bwskang financial year ni simi starting khaimani bagwi chini tongo, jehetu tini obsor malaha kok sanani bagwi sujuk maha. Chwng bono bo ma sanai je nirok tax mana, tax ma ronai, nwng oro license royawi kuno dino omo khaichi maya haichi, display board nwng khaichi maya. Jekunu educational purpose phang thung, admission phang thung, dugan ni manwi phalani phang wng thung, nwng oro khaichi maya, sub-zonal ni omo naiya sak, license ba permission naiya sak. Chini amchaio kwbangma rubber painai phai. Rubber bo haino chwngno license mananai, sub zonal je sub GD tongnai rok, zonal, sub zonal chairman tongnai rok, borok o elaka o borokno badhyo ma khainai je nirok license nadi. Tini Bandhan Bank norokni kami o loan nawi kwbangma borokni function khai tong phaio, loan collection khai tong. Nirok bo branch ni bo, o branch ni mungwi o sub GD o license ni bagwi apply ma khainai. Chwng force khai khe se borok bo badhyo wngnai hai se. Chini baksa officer rok hoito kwbangma, ang officer rokno bo sani muchungo. Mane ADC o provision ni tong kwrwi bahaino kirijago. Ang officer rokno bo sani muchungo nirok kiriwani kok ya. Jodi ADC chaya wngwi tongkha hinkhe o mwnwiso court o thang thung hai se. ADC omo hai khe collect khai maya hwnwi bo court o case khai thung. Boni swkang je authority instruction rwmani mote samung khai di hai se. Aphuru sai manai ADC de cha na borok de cha. Hinkhe court o thang thung hai se. Hinkhe chini kwbangma functionaries phai tongo, bank bo, Jirania ni branch, Rani Bazar branch, especially Bandhan Bank o hai hawi no tong. Bo branch ni bo branch ni against o nwng license mananai. Tabuk chini borom gwnang Kripesh, bo boni Khumulwng area o tabuk SBI tongo, Punjab National Bank tongo, borok to license nawi no khaima tongo. Hinkhe omorok jehetu borokni branch o jaga kwrwi, hai phano borok oro function khai phaio. Nwng oro haphai hwnmani mananai hai se. O office hinkhe simi ya hai se. Even Agartala ni phai hai hinkhe bo bo mananai hai se. Agartala branch ni hoite chwng oro operation khai phai hinkhe bo bo mananai. Oro office